Það er tap í Mústatöllinni kvöld. Hvað, hérna, hvað að gerast hjá okkur? Nýjum stíðum yfir í hálfleik. Hvað hrundið sundur? Já, bara liðið. Við hættum að spila sem lið. Við vorum bara sem einstaklingar hérna, bendandi á hvern annan og leitandi af einhverjum helvítis afsökunum. Og við bara, við settum saman ágætis fyrir hálfleik hérna og vorum að gera þokkalega það sem við höfum lagt áherslu á, en svo í seinni hálfleik þá bara þá heldum við að geta gert þetta sjálfur, bæði vörn og sókn og já, bara spila ekki saman, það fór sem fór. Við hendum þessu frá okkur þannig. Nú fariði með Njarðvík í framlíkingu í fyrsta leik ykkar í efstild allan núna. Já. Og erfið mútið vellið í Ljónagrinni. Bara hérna og verið yfir í hálfleik. Er ekkert, hvað er hinn í sundur hjá okkur? Þið eru á leiðin að vinna leiki og... Ég veit, það er ekkert að hinn í sundur, við erum nýlegaður deildinni. Já. Marga nýlegaði okkar liði, þannig að við þurfum bara að læra að vinna leiki og læra að spila undir. Ég meina, þú skrindakulíði kom bara eitthvað út og jarðaði okkur setan. Það er bara hvað mál. Við þurfum bara að vera menn til þess að taka því. Við þurfum að vera miklu andlega sterkari, heldur en við vorum hérna í setni 20 dag. Þú fóðu Snæfell heim á Egilsstaði. Já. Næsta leik. Er það fyrsta þjóðvalda vaffið? Já, það er engin spurning. Engin spurning? Já, ég meina, þú veist, ég ætla ekki að segja engin spurning, ég meina, það gerist ekkert á papírunum, en við þurfum virkilega að vinna fyrir því. Við munum bara vinna í vikuna því að lagfæra okkar leik og sækja okkar fyrsta sigur á heimavelli á föstudaginn. Nú veitir fyrir víst að þú vinnur svolítið með Inga Þór, þjálfara Snæfells. Já. Er fyrir ekkert á milli ykkar svona á samskiptavinum einhverjum? Nei, ég er bara að spjalla við hann, ég meina, þetta er bara körfuboltaleikur. Það er nú ekki það stór... En þú býðir honum í kaffi eftir leikinn? Hann ætla að býða ekki burger og kóttisósu og allan juicy pakkan.